Łasica na rodeo. Witajcie, kowboje und kowbojken! Jestem Ludwik van Heistopken, wasz prezenter! Już czas na rodeo! Und wiecie, kto przybył? Kto wie, kto? No dobra, ja wiem! Faceci w białych fartuchach przyjechali po szalonego prezentera! Harvey! Czemu kazałeś mi przyjść na to rodeo? Wiecie, kto przybył? Nie święty Mikołaj! Przepraszam panów. To jeden und jedyny jam, Łasica! Czołem! Łasica! Ura! To ci kawał futrzastego chłopa! Harvey! Szybko przynieś mi lornetkę! Co za gość! Każdy chciałby być Ein Cowboy! Pawian też chcieć być Ein Cowboy! Czemu ja musieć być klaun? Pawian nie być wcale śmieszny! Czyż on nie jest zabawny? Nie śmiać się z pawian! Panowie und panowie, pora na łapanie cielaka na lasso! Jako pierwszy, ja, Łasica! Chodzi do pani, twej małe szczurko! Bingo! Ej, Harvey, przydaj się na coś i przynieś mi mordoklejkę! O tak! Dzielny kowboj! O, babciu, zarzucił lasso! On związał ciele, a ty, Harvey, ledwo umiesz zawiązać sznurowadła. Ej, ciele, nie za mocno cię związałem? O nie, jest w sam raz. Dziękuję, panie Łasica. Miło się z tobą pracuje. Mu? Ja też umieć łapać krowa na lasso. Ha, widzieć to? Jedna głupia małpa. Dzień dobry, wiewiórko! Zaraz będę ujeżdżał bramę. Nie wiesz czasem, gdzie znajdę tego malca. Wiesz, zdaje się, że to on znalazł ciebie. To jest brama. No wiesz, a ja zawsze myślałem, że to jest brama. Niestety! I zgadnij, jaki lubi kolor. Czerwony! Przebieralnia. Chyba jestem następna. Widziałyście mój kolczyk? Ładny, prawda? Chciałam zielony, żeby podkreślał kolor oczu. Dobrze, Herr Cowboy. Und jetzt pora na das Gewuść programu. Ujeżdżanie ogiera. Żaden cowboy nie utrzymał się dłużej niż 3 sekundy na zwariowanym bobie bronku. To najzłośliwszy i najdzikszy ogier w tej części Berlina! O, gut Himmel! Ale pass mal auf! Mamy tu jednego desperado, który może pobić dziś ten rekord! Czy to będzie wiewiórka? Trzymajcie kciuki, oto! Jam Łasica! Serce moje! Och! Ten chomik jest cudny! Ej! Gdzie się podziałeś, Harvey? O, co za szał! No, czemu się tak złościsz? No, chcę zobaczyć ocean spokojny. O, ja!
ten popręg jest za ciasny. Więc trzeba było mówić. Teraz już lepiej. O, Rety, co za ulga. Udało się, babciu! Ujarzmił zwariowanego Boba! Jak widzę, polubiliście się. O, tak! To wspaniały chłopak i bardzo wrażliwy. My już lecimy na znakowanie. Dalej! Ej, łasic! Pawian, złapać ciele! Robi się tu trochę za gorąco dla tego kowboja. Ej, wiewiórka! Najgorsze są fanki rodeo. Może chcesz jechać na zachód, Bob? I zobaczyć zachód słońca nad oceanem? No pewnie! Ej, Harvey! Co robisz z tą królową rodeo? No nic, chyba zostałam sama. Wciąż masz mnie, Lipsien. I pawian być także. Ciekawe, czy jeszcze zdążymy na znakowanie tego skąpo ubranego gościa. Wiesz co? Przemyślałem to jeszcze raz. Coś za dużo tych literek, no nie. O, niestety.